En ağır yükü biz sırtlanacağız İlyas'ın. Nasıl kefere haçın gölgesinde bir olduysa... tüm bu yiğitler de... Ben bu emaneti alabilmek için öyle bir patırtı kopardım ki. Hilal'in ışığında bir olmalı. Ben de bu deryaları yerinden oynatacağım. Sen de göreceksin. Sen delisin. Çayır çalısız, derya delisiz olmazmış usta. Ben Allah'tan başka kimseden korkmam.